Oras madita di hamu kama nami na nami selamat hari Minggu madihita saluhukna. Barok kamanginang barita ta sehat do hita saluhukna. Sedu hatta mana maramoti hita saluhukna. Amin. Di minggu tahun barita nauli marujahan sian sadamu sampai dusia ayat walu satu ayat 10. Ada orang so saat kita tuh naulion martaknya kita. Siniro hamadi hamu doh dame nesian debata mata do nesian anakna Yesus Kristus Tuhan tai ima nama di hamu saluna. Amin. Kemudian itu hatta di minggu info kami ima di minggu sadarihon nama lapatan jawon nama au jala alusak rumah ibadah jala turpu jamita di mana surat di sadamu satu dusia ayat walu roli ayat 10 tu masai hingga dona mulrap kita kamanginang mana inosa ia turpu kon ima kelanjutan ni sian aik nasumar naung mahiang naung malua sinu mana sinoak rap dohot keluargana naung tardarak nasida dipusun dulu ararat jala omma kelanjutan na musena naung di ida debata sudah natino panai naung di paro ibana aik nasumari gawe magpamuati mumsi rohana dang patupon na mumsi ek na sumar jala inga padan las ima nungain padan ni debata tu sinoak rap dohot akka na haruas sian parawi na sopatupon na bena na paripason musnahkan akka natinopai na pinatupan debata di tikion ima patupahon perpadanan sada inisiatif ni Tuhaniro mabahin perpadanan tanpa la ikon disukun sinoak bamat pada mita noak dang nina marmat pada mahita hama kanutok pada ale dia mata sendiri marbadan nasutupa be nonna ay nasumar berarti dari son di perbadan ni debata tu na tinopanay ay niyan ay debata nomor puaso buidura dang pala doron debata perbadan na dang pala doron na yasoni alana ibana do debata do na punasa saluka ay bodo lomona marang hape na bitan debata buido alai isomma tidak organik badan kesungguhan keseriusan ni debata di akan tinopana atong ama harua pakorhon ni badan ni debata na pinatupanay tu sinoa doh tu nama dua sian parawi tengok makanangina dia lak bata tu masyarakat ro badan tu masyarakat alani do morarong nomor badan ikut diingok do badan na dang orang tu pribadi na dang orang tu sahalaki manang tu sudut na perjolo alai badani akan secara terus menerus bergenerasi ikon mangingok badan atau lah semarang hatta ala nomor badan debata alarap do sinoa do naharuat do sian parawi badani pena akan berlanjut doi sian generasi tu generasi jala ikon hilalang na dona Tuhan itu setia badan neng tetap dona berlanjut alai tengok ma jolma dona jut marbadan alai diose idu borak na
dia kana nangosi badan. Jadi tayo no hata ni halak bata kina mandok. Dekeni sebulan tutong kina tutabuna. Isi si badan turipurna tu magona bahwa kecelakaan akibat dari nangosi badan juga secara bergenerasi terus menerus ikut sakdola atau unang mahulu hita gak bisa si badan tengok ma so badan di bata atau tong baluahon badan di bata nadi ngo iwana ang soalan ni iba ngegudang bencana yang melululantahkan bahkan menghanyutkan bumi ini menegai Portibion patotong dodoh nota mulai itu di bata molo pena masa akar ay magurang tang napala dilingkupi satu isi ni Portibion tu akar piga-piga dua dona molo pena di dari mendokon i gawe sebuah air bah bencana besar berarti kon ingotot tarona ada hal yang kita lupakan ada yang salah di sana baik sarana pemeliharaan lingkungan ya wajar molo so dijaga be lingkungan na ditebangi aka hau na bolon disegai aka sungai disegai aka lingkungan totu dampakna ikosah dona tusi terjadi bencana ala ingotot taro nang tugas ni na pinasa na di bata tu hita rajai hamuma nasa na dino dang lapatan na gabi simena ala memelihara iko pelihara tongan lingkungan tak asa unang ro akan musibah tu hita termasuk donai memegang mandat molo so tengok bena ya dampaknya adalah kita sendiri juga yang kena atong badan na pinatupan de bata dang nakaningan holan secara verbal tetapi dibuktikan juga dengan sebuah tanda ima halibutongan dinalaho painguton akan natinopanay dang naholan natinopanay alay de bata pe disegarkan kembali diingok muse badan naung hea di patupan dewata. Jadi guna saya bentuk badan kita ala kita pedang tengok badan take. Atong mulai patupan dewata aro tadda halibutongan ini berarti igabi dua arah nekorap mangingot dewata mangingot badan na hita pibu tidak badan dewata tu Portibion badan dewata tu hita na tinopana. Atong untuk masyarakat badan ini tung masyarakat akan tanda yang mengingatkan kita taringok tu horong di bata. Kembali mamusia hita kamanginang tu guarni minggu ima info kapit. Joon nama au jala alusakku ma ibana. Atong taingok ma anak kaningan tarda halibutongani molo masa dihita akka parsorion molo masa dihita aka hagalion tidak matong halibutongani mengingatkan kembali kita tu holong nirohan de bata tu akan tiropana terlumubi tu hita atong marinfo kapit mahita taju mari guardi de bata diaka hangaluton ningoluta diaka namasa dihita taswarahon tajauhon ta alu-aluhon tu debata ai totong do ingoton debata badan na tuita ima badan haluaon dohot hanguluan na mangaliot tuita akka hidup yang lebih baru atau kita lupa najujut naso olo bersiru majauh-jauhon debata ai takas nakanian di minggu info kaiton Joon nama au jala alusak kuma ibana. Jangan ragu. Urang pola sanksi hita. Taringok tu di bata.
alana nunga ibaduhon dewata sada tadda taringok tu badanna kehadiran ni dewata na langsung nyata bu tidak ima marhiti hari butongan. Ingat bahwa pelangi dang bui di sosa jolma doh tangan nai ale hola dewata sendiri do marhiti huasona na boy papal takko ni manang bay baru humusena atong margugum hita kamangna mulpe gurang kata do pinungainon mulpe akar gurang hamon tikyon nungain songo parnya hapan di sinu na ikon kembali musena sida Marpinopar sebagai generasi bodoh nona generasi kedua muse aleran tadi kon dewata ibana bahkan badan dewata saat itu tikong ngata hirana la Marpinopari dona mengisi dunia ini mengisi portion asa go asa totong tak isi tak penuhi alitai ngokma tak jaga ma ciptaan di dewata dapat pudi pas atau nami tu hita tayo makamanginang padata nang hiata dukon na hiata dukon di gereja na hiata dukon nang dia karadongan tardumubima pada tepi di mata atau Tuhan tamang ramoti hita yang selalu setia dengan badannya yang selalu setia tu janjina. Amin. Tuhan memberkati kita. Mauliate madiasni roha mali Tuhan nang nidongani hoha mitikion atau ngali Tuhan lagi yang pergugui maha bisa duka jalan totok sungguli hamili Tuhan di badan naung hea di dukok kami doh sungguli hamili Tuhan di padamu naung pinasahamu Tuhami marhite asini roham di portilio asang dia mergugu nang marlasni rohami baik baru humuse semangat nami di padamu naso tinggal nomu hami na jagamu hami terus ali Tuhan tong satu koma sesa nusana